Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt Iswi n JSK. Ma tfehmem-tt akken i tt-fehmeɣ, iswi n JSK d iswi-nneɣ merra. Tagnit anda ad nqeddem d acu i tettwalim, kul yiwen ansa d-yessawal, wa di Marikan, wa di Kanada, wa di l'Europe, di Fransa, wa di Lezzayer, d tamiwin nniḍen n ddunit. Mreḥba yes-wen ɣer tedwilt-akini i neḍmeɛ ar zdat ad d-tuɣal srid neɣ en direct di février-akini i d-iteddun. Ihi, ad nebdut ad d-nesɛedday yiwen yiwen i wid i ɣ-id-yessawlen, i d-yewwin awal ɣef leqdic n JSK. Voilà. Azul, aniwa, anwa i d-isawlen? Semmeḥ-iyi kan, neɛqil ɣer nnumru. Ad ssawaleɣ si Fransa, si le Nord, Lille. Lille, aniwa? Ɛmer le FFS, Ɛmer Buḥu. Ah, lɛeslama-k, ça va, vous allez bien? Ça va, Dda Muḥ, sawleɣ-ak-d iḍelli, nehḍer yirkelli ɣef temsalt-agi, JSK, imeɣnasen-agi-ines, la direction, Oui, oui. Tuwim, ayen lxedma txeddmem, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Oui. Nekkni ad nettḥewwis, nebda nessewjad iman-nneɣ, lmatch n la JSK di Paris, ukud ara d-testaɛ. Mi atan ur nwala ara mi d-biyyan ad naɣ. Parce que dagi le Nord ad tettḥewwis aṭas, aṭas ay iruḥen dagi si le Nord ar Paris. Ur ẓriɣ ara, waqila yella l'affiche-nni yedda-d normalement, amek tzemrem ad d-taɣem par, tura la k-id-iniɣ, l'affiche-nni yedda-d kullec deg-s. Wa, di leɛnaya-k a Dda Muḥ, parce que dagi di le Nord, yurka yettzawalen. Tura k-id-sfehmeɣ amek i d-nnan l'affiche-nni, ha? L'affiche. Yenna-yak tzemrem la billetterie, ad d-taɣem i la Fnac, i le site fnac.com, neɣ i carrefour.fr, neɣ i francebillet.com. D'accord, c'est très, très bien. Donc, ad tkecmem kan ar wakini, neɣ ma tebɣiḍ ad tessiwleḍ bac ad k-id-sfehmen, infoline 06 25 13 38 84. Tura nekkni, yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef nnimeru-agi i ɣ-d-tefkiḍ a Dda Muḥ. Tura nekkni ur neẓri ara la capacité n stade acḥal ay yawi. Non, netta, nnan-ak dinna i le stade, nnan-ak ur znuzuyen ara, l'affiche amek i d-idda dakini, yenna-yak, seddan-d normalement, deg winat kan, il faut ad d-taɣeḍ, ad d-réserviḍ, parce que une fois yeččur le stade, ils ne vont pas accepter waqila, hein. Akka i t-walaɣ quelque part. Justement, Dda Muḥ, awal-ik am tamment, nekkni ad twali acḥal la capacité des supporters ay yawi le stade-agi, parce que nekkni dagi di le Nord, nella aṭas n Leqbayel, mačči ala Leqbayel, yurk les Algériens. Donc, aṭas ay iruḥen dagini. Déjà, non, kečč, la réservation, les bus, le TGV. Fhem-iyi-d, fhem-iyi-d, fhem-iyi-d. Nutni amek i d-ketben, amek i l'affiche officielle. Yenna-yak, aucune vente sur place. C'est-à-dire, ur tettafeḍ ara ticket sur place. Donc, uniquement en pré-vente. Ilaq ad d-taɣeḍ le ticket-inek à l'avance. Donc, une fois tuɣeḍ-t-id, tesɛiḍ la place-inek, ur zmiren ara ad ak-kksen, ad ak-inin, c'est complet. Fehmeḍ? Mais ma yella ur d-tuɣeḍ ara l'avance, ma yella ur d-tuɣeḍ ara l'avance, eh ben, voilà, ad tawḍeḍ ar dinna, ad ak-inin ulac la vente billet sur place. Nekkni mačči ad tessuni ɣef umekkan neɣ acu. Nekkni ad tḥewwis le bénéfice n le club. Bac ad tawi une très bonne recette, la JSK, tagi si Fransa. Ukan yebɣa lebɣi, ukan yezmer, am Mass Mellal, il va contacter la maire de Paris, ad yemsefham yid-s soit à le Parc des Princes, neɣ Saint-Denis. Akkagini, la JSK, il aura une recette énorme. Tura nutni takini icebba-yi-d Rebbi nekkini, bon, ad k-t-id-iniɣ à titre personnel, c'est une première expérience. C'est une première expérience. Donc, ad walin akkagi. Tura ma teqwam, ma teqwam truḥem-d. Bien sûr, bien sûr, ils vont, la prochaine fois, ils vont chercher un stade plus grand, plus vaste. Mais, donc, c'est comme ça, normalement, akka ara teḍru. Abrid akini, il faut, ilaq à l'avance, ad d-taɣem le billet à l'avance, Umbeɛd, la prochaine fois, il y aura balak de nouvelles procédures, amek ara d-aɣen les billets, bac ad d-ruḥen akkit imferǧen n JSK. Fehmeḍ? Parce que même nekkni dagi di Lille, on a un stade de 50 000 places, nebɣa ad nawi JSK tleɛɛeb dagi, soit kud Lille, neɣ tinat Lens, akka bac la JSK, au moins tawi une très bonne recette avec 50 000 places. Eh, mais 50 000 places, est-ce que ččarent 50 000 places-nni? Donc, lmuckil. Ah, wa, da muḥal ad ččarent, ma yebɣa Rebbi. Ah ben, illa lɣaci aṭas dagi di le Nord. Oui, oui, normalement, aṭas i yeqwan dinna, aṭas i d-yessawalen d'ailleurs. 80% des immigrés algériens di le Nord d Leqbayel. Eh, aṭas i d-yessawalen dɣa i Lille spécialement, aṭas i d-yessawalen deg-s, même ar l'émission akini. On l'a remarqué. Nesɛa aṭas les associations, nesɛa aṭas les associations, ad nessefham nekkni dagi les clubs, ma s-nemlal akk lmulud di foot, ma yebɣa ad d-yas, on va s'organiser. Ad nemsefham akked l'équipe Lens-agi neɣ Lens, akked Martine Aubry, ad nawi le stade pour 50 000 places, ça va faire quelque chose de beau pour le, bien sûr. Ah, bien sûr, tura d acu ara k-id-iniɣ, nekkini, pour le moment, nekkini renseigné akini, amek i walaɣ, yeɛni, d akini. Tura ma yella twalaḍ ma tzemreḍ ad tuqmeḍ, ad d-renseigniḍ, neɣ tzemreḍ, il y a un numéro direct ar winna n la JSK. Ma tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ ar dinna, ad d-thedreḍ d yimḍebbren dinna i la JSK, nutni ad k-id-isfehmen amek ilaq. Fehmeḍ? Ma tebɣiḍ ad k-t-in-fkeɣ, le numéro n JSK qui est affiché déjà sur la page Facebook, c'est donc Lezzayer, 026 11 52 72. D waki le numéro n la JSK, ad teẓriḍ le siège n la JSK akken d-affiché dakini, rue Houari Boumediene, 15000 Tizi Ouzou, donc d wakini i d le siège n la JSK en quelque sorte. Voilà. Mais le numéro, d wakini, le numéro qui est affiché sur la page Facebook n JSK, c'est 026 11 52 72. Tzemreḍ ad d-tessiwleḍ ɣer dinna, kečč neɣ wiyiḍ, zemren ad d-ssiwlen ar dinna, ad d-afen imḍebbren n la JSK direct, ad hedren yid-sen, ma sɛan une idée neɣ kac ḥaǧa, ad sen-tt-fken. Eh, parce que tout dépend de la programmation, la JSK, tura, mačči ad nazzel kan, ad ntawi la JSK, nwali, est-ce qu'ils sont disponibles, est-ce que il y a la trêve, voilà. Par exemple, l'équipe nationale ad telɛeb, il y a une trêve, du coup, on va s'organiser. Mačči ala d ayen kan, ad ssawleɣ, ad rreɣ asiwel i yiwet n yimeɣnasen n la JSK, tḥemmel la JSK, lqerb neɣ tebɛid, pour aider à remplir les caisses de la JSK. Neẓra belli la JSK tesɛa un déficit di les impôts plus de 90 milliards. Tura ḥwaǧ akkin lhedra kan, il faut pas yeɛni, ad nekcem tura deg wayen ur yeɛnan ara. Nekkini, nekk, mon point de vue, hein, mon point de vue, kunwi dinna ma twalam teqwam, déjà, il faut créer un club, un club de soutien à la JSK. Dinna, c'est possible, di Fransa. Yeshel ad d-yettwacréer. Donc, créer un club dinna de soutien à la JSK. Bon, ben, c'est un point de vue, hein, tura, ur ẓriɣ ara. Melmi d-créer un club, un club de fans de la JSK, dinna tzemrem ad torganizim, ad d-invitim, ad thedrem d imḍebbren n la JSK, tzemrem ad ten-id-invitim, mais il faut activer, yeɛni, bac ma d nruḥ JSK, mbeɛd ar dinna, avec tous les frais, mbeɛd, il n'y a rien, je pense. Non, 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 non. On va s'organiser, ma yebɣa Rebbi, amek ilaq lḥal, parce qu'on a deux radios dagi, kabyle, la Radio Campus, llant rebɛa, yiwet. Voilà. Radio Campus, Radio Pastel, oui, oui. Boubrang, tella Radio Djurdjura. Voilà. Nessawal gar-aneɣ yid-sen. Donc, même timecreḍt dagi di Rubi xedmen. Ah, twalaḍ, ben, donc c'est l'occasion, tettemlilem-d. Eh, tzemrem. Donc, llan ṣṣḥab Bgayet, llan ṣṣḥab Tizi Uzzu, ṣṣḥab Bwinat, Bwira, llan ṣṣḥab Buɛraren, llan un peu partout. Mais la majorité, di Nord, teqqar 80%, c'est des Kabyles. Oui, d lɛali, d lɛali, d un soutien. Yeɛni, même ad rreɣ awal, asiwel i warrac-nneɣ i yellan di Kanada, di Lalman, ils vont essayer d'organiser tout le bien de la JSK pour le projet n Mass Mellal akked Mulud Debbouz, i la xeddmen, d ayen yelhan maḍi, maḍi. Bien sûr. D ayen lɛali, lɛali. Lezzayer i ixemmen ɣef Kabylie. Surtout mi uɣalen tilawin-nneɣ ad kecment, les familles-nneɣ ad kecment, tutat-nneɣ ad kecment. C'est un plaisir. Neqqar la presse étrangère dagi, la JSK sur une nouvelle vague de projets pour le sport algérien. Oui, oui. Lɛali. Ah, il n'y a pas de problème. Bien sûr, bien sûr, tout le monde soutient. Aql-aɣ, nekkni akkit aql-aɣ nessigi, justement, ula d nekkni apporter notre touche akka, ayen nezmer, s l'émission akini, bac akini, pour sensibiliser, pour avancer ar zdat. Bien sûr, bien sûr. Il faut créer même la télévision de la JSK spécialement. Tura, ɛla kulli ḥal, tella la chaîne web n la JSK, très, très bien. Ttaken-d des vidéos, ttaken-d, bon, il faut des moyens diɣen bac ad txedmeḍ une chaîne de télévision, c'est pas facile, hein. Yiwen ufus, a Dda Muḥ, ur yekkat ara, ur yekkat ara lkef. Ar zdat, ncallah. Ilaq un peu de tout, de tout. Ad nexdem ccɣel amek xedmen zik i tudrin neɣ Leqbayel. Oui, oui. Ma jemɛen iṣurdiyen, ad ruḥen ad d-aɣen izgaren i tmecreḍt. Oui, oui. Akka kan, kul axxam, kul aɛekkaz, ad t-yefk ayen yezmer. Oui, d lɛali, mais pourquoi pas. L'union fait la force. Non, yiwen n lweqt, yiwen n lweqt hedren akka bac, pour peut-être créer un compte i la JSK, cfiɣ asmi tella la radio-nni uqbel, i d-yettawin ayen at xeddmen en direct la JSK. Hedren-d akkagi, llan wid i d-issawlen, nnan-as, nebɣa ad nẓer ma yella un compte la JSK-nneɣ, bac ad d-ɛawnen la JSK, nnan-as, on y pense, mais mazal. Apparemment, mazal. Parce qu'il y a un problème de réglementation, il y a aṭas n leḥwayeǧ. Fehmeḍ? Voilà. Ṣṣeḥ. C'est pas facile. On va essayer de contacter la direction de la JSK, voilà. On va discuter, on va créer un projet d'immigration. Voilà. Pour toute l'immigration. Algérien, Qbayli, Acawi, Amẓabi, ad d-yaf ar ɣur-neɣ, merḥba bik. C'est bien. D lɛali, d lɛali Rebbi. Pourquoi pas? Pour le bien de la JSK. Eh, bien sûr, pourquoi pas? D lɛali. Il faut y aller taper porte à porte. Eh, mais il faut, nekk ad k-id-fkeɣ kan un conseil. Uqbel ad txedmem quoi que ce soit s yisem n la JSK, ilaq ad wen-id-fken l'aval ṣṣḥab n JSK. C'est-à-dire, ilaq, mu twufeq ara la JSK, mulac tkecmem deg uɛekkiren, ur ilaq ara. Ilaq toujours avoir l'aval, c'est-à-dire ad wen-id-fken l'autorisation pour créer un club, pour créer un net, voilà. Parce que mulac, ils peuvent, ma txedmem kan kan sɣur-wen ayen-at, zemren ad wen-inin nekkni ur qbil ara. Voilà, d waki bɣa, ilaq ad t-id-rappeler. Ala Dda Muḥ, ad ixder Rebbi cciṭan. Voilà, nniɣ-ak-in, c'est à titre de rappel pour kan akka. Voilà. Tessneḍ lecɣal dagi di lɣerba mi tleḥḥun. Tu n'as pas l'aval du président fondateur du club. Oui. Tu peux pas avoir un agrément. Ah, voilà, absolument. D waki bɣiɣ ad k-t-id-iniɣ, voilà. Ad iɛin Rebbi ayen nniḍen. Allô? Ok, Dda Muḥ. Eh ben, tanemmirt. Bon courage. Bonne année, ṣaḥa. Merci. Ɛla xir. Aseggas ameggaz i lɛamma n Leqbayel, i Iǧazayriyen, i Iselman, yurk. Ṣaḥa, merci. Tanemmirt-ik. Aya, ɛla xir. Ṣaḥa. ad d-smektiɣ wid i d-issawalen, i d-ittawin awal ɣef kra n tlufa, ur ilaq ara ad d-ttadren ismawen n leɛbad neɣ imḍebbren neɣ ileɛɛaben, wa ad d-kkaten deg-sen, ayakini, axaṭer yezmer ad aɣ-d-yawi iɛekkiren d imeqqranen, ad ten-id-yawi i nekni, mačči kunwi, axaṭer kunwi aql-aken deffir, nekni nettbin-d, kunwi ur d-tettbinem ara, ad aɣ-d-yawi iɛekkiren-agi, d nekni ara ixellṣen deg umkan-nwen, ilaq ara nessiweḍ ar waya. Imi ara d-tawim ɣef taluft, tzemrem ad d-tawim les critiques, ad d-tawim fell-as, mais mi ara d-tadrem ismawen, ur ilaq ara, ur ten-nqebbel ara. Tanemmirt-nwen. Allô? Allô? Ala, ɛeslama. Azul a Belqasem. Azul a keččini. Ṣaḥa, aseggas ameggaz. Aseggas ameggaz i keččini a Belqasem, i twacult-inek, i Leqbayel anda ma llan di rebɛa tɣemmar n medden, afud igerrzen, ncallah. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik, ula i keččini aseggas ameggaz i keččini, d twacult-inek akkit akken ma tellam, tanemmirt. Ncallah, ad iniɣ bonne heureuse année au staff de la JSK, aux joueurs, aux fans de la JSK anda ma llan dans le monde. Ad iniɣ ad ig Rebbi d aseggas ad ken-id-iqablen, ncallah, s rrbeḥ. Ncallah. Igerrzen. Ncallah. S rrbeḥ, ncallah, aseggas-a de retour au championnat. Ad iniɣ amur ameggaz i yakk imerjan yakk, aseggas ameggaz i les joueurs, i staff, les entraîneurs, akken ma llan. Tanemmirt-ik. La JSK s umata. Tanemmirt-ik. D Yidir waqila i Bumerdas, yak? D Yidir waqila si Bumerdas, le fan de la JSK, nekkni nḥemmel la JSK, ur tt-nettettu ara, ama texṣer, ama terbeḥ, yid-s. Oui, oui. Obligé ad nessiwel bac akken ad as-nini aseggas ameggaz, ad d-qablen la JSK, la famille la JSK, les fans la JSK, s rrbeḥ, ncallah, aseggas-a, ncallah, ad yerbeḥ, ad nessefreḥ akk les fans la JSK, ncallah. Ncallah, ncallah. Tanemmirt-ik a Yidir, merci beaucoup, mi ara d-tessawleḍ. Keččini a Belqasem, afud igerrzen, ɣef wayen akka txeddmeḍ akkagi, d lḥaǧa i yessefraḥen, d lḥaǧa i icebḥen. Ṣaḥa, ṛḥem waldik. Tencourageḍ, tjebbdeḍ-aneɣ-d. Ara tjebbdeḍ bac akken ma necceḍ akkagi la JSK, terriḍ-aneɣ-d s abrid, tefkiḍ-aneɣ afud igerrzen. Ncallah. Ad nesɛedday tiɣri-nneɣ, swa i gar-aneɣ s les fans, swa nesɛedday tiɣri i wigad itqeddcen ɣef JSK. Oui. Tanemmirt-ik, afud igerrzen a Belqasem. Tanemmirt-ik. Ruḥ, ruḥ d wayeḍ ula keččini, tanemmirt-ik, merci, ruḥ i lehna. Ṣaḥa, slama. Slama. Allô. Azul a Dda Muḥend Saɛid. Azul, lɛeslama a Meḥmud. Ah, ça va. Aseggas ameggaz, ncallah, win ad d-yawin ṣṣeḥḥa d lehna, akk Izzayriyen, akk Tizzayriyin. Ncallah a Meḥmud, aseggas ameggaz ula d keččini. Akked Leqbayel-nneɣ, akked Leqbayel-nneɣ. Ruḥ, ruḥ. Naɛam? Nniɣ-ak aseggas ameggaz i keččini akked Leqbayel-nneɣ yellan akk dinna. Tanemmirt-ik, di Montréal. A Dda Muḥend. Ɣas akken mazal ur d-ikcim ara yennayer, walakin maɛlic, nettqadar akk les religions. Oui, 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 bien sûr. Ncallah aseggas d amerbuḥ, win ad d-yawin lfuruḥ akk Izzayriyen. Ncallah, ncallah, Meḥmud. Akka. I wass-agi, kulci tadwilt-agi, ulac, ass-agi, toujours on continue, nhedder kan ɣef la JSK, se prépare pour le final. Ur ẓriɣ ma twaliḍ les vidéos, l'entretien i xedmeɣ d winnat, d uneɣmas-nni n Horizon, Mass Rachid Ḥamutan, un grand journaliste. Ah ouais. Ah, tella une vidéo, ilaq ad tesleḍ, ilaq ad tesleḍ aṭas n leḥwayeǧ i d-yewwi ɣef la JSK, yessen mliḥ la JSK, yexdem trois éditions spéciales deg winnat le journal-nni Horizon, des éditions riches en informations, le passé, le présent n la JSK, u yezmer lḥal ad t-id-yessufeɣ d tiktubin ar zdat. Donc, aṭas n leḥwayeǧ i d-yenna, d lɛali ad teslem i la vidéo-nni. Waḥed n ssaɛa d nnefs d'un entretien riche, riche, riche en informations. Voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, lxedma-ik akka, d ayen igerrzen. Voilà. Gar wayen i d-yenna, yenna-ak la JS Saoura, créen-tt-id melmi, yenna-ak tarix-is d aqdim, ɛla kulli ḥal. Mais beddlen-as, dduklent deux équipes n Beccar, ils ont constitué la JS Saoura, calquin-tt am la JSK. C'est-à-dire, c'est pas un club n Beccar kan, c'est un club au niveau du territoire, akkit la wilaya, comme nekkni la Kabylie, JS Kabylie. Voilà. Ad k-id-steqsiɣ a Dda Muḥend Saɛid ɣef les couleurs, amek i sɛant les mêmes couleurs que la JSK, JS Saoura? Yenna-d justement sɛan les mêmes couleurs am la JSK. Exactement, oui. Voilà. Hadi. Donc, tadwilt-agi enregistrée a Dda Muḥend Saɛid, non, elle est sur internet, sɛeddaɣ-tt iḍelli, sɛeddaɣ-tt, aṭas i tt-iwalan déjà, ur ẓriɣ ara acḥal i tewweḍ tura ass-akini. Exact. Zemreɣ ad ak-, tadwilt-agi n wass-agi, c'est pas enregistré a Dda Muḥend Saɛid, eh? Bon, tura ad tt-enregistrer uzekka, xaṭi. Non, non. Kan hedder akkagi tura, azekka ncallah ad iɛeddi. Nniɣ-ak la vidéo-agi, ncallah, winat n Mass Racid Ḥamutan. Déjà, akkagi tewweḍ, walan-tt waḥed 1700 personnes. Et une autre vidéo, Neɣ pour les futures générations, ilaq xaṭer JSK tesɛa amezruy ameqqran. Voilà. Mačči d, c'est-à-dire, mačči d, bac ad transmettre message, ilaq akka un livre neɣ ayen, bac ad yeqqim i lexxer. Justement, netta yesɛa les données nécessaires akk i wayakini, ncallah ad t-id-issufeɣ d taktubt, c'est ce que je souhaite, nekkini, ɛla kulli ḥal. Voilà. Exactement, ncallah. Ncallah, tura tamlilit-agi ad tt-nejmeɛ yak, a Dda Muḥend. Bien sûr, bien sûr, le 4. Acḥal ssaɛa? La, mazal n'est pas encore programmé. Normalement à 16 heures. Ur ẓriɣ ara ma tbeddel kan tura, ma beddlen-tt neɣ ur ẓriɣ ara. Nekkini, à ma connaissance, la dernière fois, 16 heures neɣ 18 heures. Yiwet deg-sent. Voilà. Ncallah, JSK ad texdem un bon résultat dinna deg Saoura. Ncallah, ncallah, d ayen i Xaṭer c'est très important, un bon résultat pour entamer la phase retour. Absolument, oui. Kif d-nɛegg match nul, walakin mliḥ snat trebbuyaɛ. Xaṭer yal yiwet ilaq ad terbeḥ, xaṭer pour effacer les défaites-nni i iɛeddan. Oui. Même Saoura, n'oublie pas, classée dans la troisième ou la quatrième. Donc, ma terbeḥ contre la JSK, ma ad tili deuxième iman-is. Bien sûr, bien sûr. Tesɛa waqila 24 points, tesɛa. Bien sûr. Normalement. 24, JSK 26, c'est un très beau match, yeɛni, c'est un match, l'affiche, la journée-agi. Oui, oui. Même les Sport va déplacer waqila Tajnant. Tajnant, yeɛni, n'a pas le droit à l'erreur. En fait, تلعب le maintien, classé parmi les derniers. Donc, avec, je pense, 14 points, tesɛa waqila. Oui, oui. Et victoire, Tajnant. Donc, tagi tura ma JSK, les Sport, faut pas, donc, yezmer ad tleɛb toujours f le podium. D ayen i nessaram a Dda Muḥend Saɛid. Ncallah, ncallah a Meḥmud, merci. Ncallah kan ad tɛeddi temlilit Esprit Sportif. Ncallah. Xaṭer timlilin dinna weɛren cwiya, ṣḥab-agi n Saoura. Oui, oui, oui. C'est pas rectangle vert, mais la pression, ncallah ad teffeɣ temlilit, que le meilleur gagne. Ncallah. Oui, yerbeḥ. Merci. Akka a Dda Muḥend Saɛid, merci ɣef tedwilt-agi. Ncallah. Ṣaḥa. Aya, merci. Ɛla xir. Slama. Bonne nuit. Bonne nuit. Ṣaḥa. Alu, aseggas ameggaz, anwa i d-issawalen? Ɛeslama-k. Crif, Crif, New York, Lǧemɛa n Tayri, Lǧemɛa n Lqella, ttɛiceɣ di les États-Unis. Voilà. Oui, oui, la. Tettɛiceḍ i les États-Unis? Les États-Unis. Anda, anda i les États-Unis? À New York. New York. Lɛeslama-k, a Crif. Amek i tettilim, ça va? Lǧemɛa n Tayri, Lǧemɛa n Lqella, supporter la JSK, nḥemmel-iken. Eh ben, lɛeslama-k. Lɛeslama-k. Acḥal ssaɛa dinna? Acḥal ssaɛa dinna ɣur-wen? Attan d 2, ثلاثة غير خمسة وعشرين. ثلاثة غير خمسة وعشرين n ṣṣbeḥ neɣ tmeddit? L'après-midi, la journée. L'après-midi, ah bah, très bien. Lɛeslama-k, ihi, a Crif. Oui, d acu i tebɣiḍ ad ɣ-t-id-tiniḍ? Atan zdat-k usawaḍ. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ belli vous faites un travail formidable. Inchallah, on sera tous ensemble. Vraiment, on va faire un seul homme. La JSK, c'est nous-mêmes. A Crif, a Crif, ad yi-tsemḥeḍ kan dqiqa, pour une petite précision, hein. Nekk, je suis un journaliste indépendant. Mais, tfehmeḍ amek? Voilà. Ouais, ouais, je sais. Ouais, je sais, j'ai vu à peu près. Voilà, d'accord. Allez-y. Voilà. Donc, akken i k-d-nniɣ, on fait un seul, la JSK, tous les supporters de la JSK, ils font un seul homme. Absolument, oui, oui. La JSK, la, des supporters à New York, Brooklyn, Boston, anda truḥeḍ, llan les supporters de la JSK, donc, je parle des États-Unis. Ah bah, très bien, là, très bien. Ouais, c'est notre symbole. La direction, elle fait un travail formidable. Le président, il est vraiment, vraiment, vraiment chapeau. Oui. Vraiment. Eh ben, ils sont en train de faire un travail formidable. Et les joueurs, vraiment, ils sont jeunes, mais c'est des hommes, des gazelles. Vraiment. Oui. Avec le temps, inchallah, tout, win ixeddmen, vraiment, il va réussir. Absolument. Acuɣer tamurt-agi gma neǧḥen? Parce que xeddmen. Oui, oui. Toute personne qui travaille, on a le temps. Ils sont jeunes, vraiment. Oui, oui. Leɛqel, leɛqel. Et puis ça va avancer, ça va marcher, inchallah. Inchallah, inchallah, d ayen i nettmenni, voilà. Allah, je vous ai appelé pour vous dire bonne et heureuse année, bonne continuation, ça fait plaisir. Vraiment. Aseggas ameggaz, a Crif. Keččini, i lweqt i tebdiḍ tettabaɛeḍ JSK, akka, acḥal di leɛmer-ik, à peu près? Ah, wallah, tura meqqreɣ tura. Donc, tabaɛeɣ asmi leɛben akk Larbès, Ɛmara, Oui, oui. Falou, ouais, Ɛennan, ad t-yerḥem Rebbi, Ɛewwis, ad t-yerḥem Rebbi. Ad ten-yerḥem Rebbi, oui. Oui, oui. Après, la génération n Zafour, Driouech, Oui, oui. La dernière génération, Saïd Belkalem, plutôt Omar Hamid, umbeɛd Saïd. Oui, oui. Et puis les jeunes, ça fait plaisir. Absolument, absolument. Ça fait, quand tu parles de la JSK, tu parles de toi-même, de ta famille, de ta famille. Allah, d ṣṣeḥ, d awal lɛali, d ṣṣeḥ. C'est notre histoire. Ayen i d-thedreḍ a gma ɣef JSK, c'est, ama, quand on perd, on est triste. Ama. Nniɣ-as am tuɣac yecna, par exemple, Ayt Mangellat, neɣ tuɣac-nni, ils font partie de notre vie. D tamɛict-nneɣ. Tfehmeḍ amek? U yakken la JSK, les résultats-ines n zzman, ayen akk, nɛac-iten, c'est comme nɛac-iten d nekni, ticki d nekni i ileɛben. Ẓriɣ ma tfehmeḍ-iyi. Bon, Lwennas ad t-yerḥem Rebbi, Mangellat, JSK, c'est quelque chose de grand, vraiment. Oui, oui. Absolument. D-itteffeɣ ara mliḥ ṣṣut-ik cwiya, ha? Qerreb-d iman-ik ar umikru. Ah, la, akkagi, tella. Voilà, c'est mieux akkagi. Voilà, donc, la JSK sont en train de faire un très grand travail, la direction, Allah yeɛṭih ṣṣeḥḥa. Ah, bah, très bien. Am Ɛibud, am Mellal, tout le monde, c'est des gens. Tout le monde fait de son mieux, absolument. Eh ben, voilà, ils font de leur mieux. Chapeau bas, j'admire. Vraiment, c'est quelque chose de formidable. Inchallah, ad tkemmel akkagi, toujours dans le bon sens, toujours dans le meilleur, ar zdat. Bien sûr, bien sûr. Asla, asla. Oui. Asla. Même ça, même quand on perd, Oui, oui. C'est pas grave. On peut pas gagner tous les jours, c'est pas possible. Absolument. Vraiment, oui. Oui, oui. Donc, on perd, il faut, asla, il faut perdre, gagner la prochaine fois. Oui, oui. Il ne peut pas gagner à chaque fois. Eh, on tombe pour se relever. يعطيك الصحة. Oui, oui. يعطيك الصحة. Donc c'est ça, il faut être solidaire avec la JSK, il faut être derrière la JSK. Absolument. Eh ben, tanemmirt-ik a Crif. Katwaliḍ la JSK, semḥ-iyi a gma. Oui. Donc, quand tu te réveilles le matin, ad twaliḍ la JSK, ad twaliḍ iman-ik. Oui, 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 oui. Ad twaliḍ iman-ik directement, c'est toi-même, c'est ton sang, mačči d yiwen. Vraiment, il y a beaucoup de gens qui ont souffert pour ce club. Absolument. Toute la région. Oui, oui, oui. Vraiment. Absolument. Eh ben, je vais pas vous retenir, aql-i deg lxedma. Ad k-iɛin Rebbi. Ad k-iɛin Rebbi. A melmi twaɛaḍ, siwel-d, mreḥba yes-k, y a pas de problème, ticki tebɣiḍ ad d-tawiḍ kra, mreḥba, ma ɣ-id-tawiḍ un souvenir n zik, surtout les souvenirs yesseḍsayen, qui ont un sens, anda tettbin-d leḥmala n JSK, leḥmala n ileɛɛaben, leḥmala n waygar-nneɣ, voilà. Bien sûr, bien sûr, bien sûr. D waki a chéri. Ɛmar, kem-ttaṭṭafeɣ ara aṭas. Ad k-iɛin Rebbi. Au plaisir. Aya, tanemmirt. Aya, tanemmirt. Goodbye. Goodbye. Aya, goodbye. Voilà, goodbye. Tanemmirt. Merci. Ad d-smektiɣ wid i d-issawalen, i d-issawin awal ɣef kra n tlufa, ur ilaq ara ad d-ttadren ismawen n leɛbad, neɣ imḍebbren, neɣ ileɛɛaben, wa ad d-kkaten deg-sen, ayakini, axaṭer yezmer ad aɣ-d-yawi iɛekkiren d imeqqranen, ad ten-id-yawi i nekni, mačči kunwi, axaṭer kunwi aql-aken deffir, nekni nettbin-d, kunwi ur d-tettbinem ara, ad aɣ-d-yawi iɛekkiren-agi, d nekni ara ixellṣen deg umkan-nwen, ilaq ara nessiweḍ ar waya. Imi ara d-tawim ɣef taluft, tzemrem ad d-tawim les critiques, ad d-tawim fell-as, mais mi ara d-tadrem ismawen, ur ilaq ara, ur ten-nqebbel ara. Tanemmirt-nwen. Allô, anwa i d-yessawalen? Lɛeslama-k. Ɛeslama Dda Muḥ. Ṭaher, Ṭaher, toujours di ṣṣeḥra. Lɛeslama-k a Ṭaher, ça va? Labas, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, keččini ça va? Ça va, comme les vieux. Ah, ouais, toujours comme les vieux. Comme les vieux sans la devise. Ah, ouais, mazal, mazal, baraka, mazal. Imɣaren sɛan akk la devise, nekk ulac. Ala? Imɣaren akk sɛan la devise, nekk ulac. Ah, la devise. Win yesɛan, yesɛa, wa yesɛan dinar d aya. A dinar ur d-yettawi ara. Ah, ṣaḥ, ṣaḥ. Yak ça va, yak. Bɣiɣ kan ad k-d-iniɣ, ssneɣ wala akken l'émission-nni, oui, les anciens joueurs. Oui, oui. Les anciens, ad nfekkar akk, oui, oui. Surtout keččini, icebbeḥ Rebbi, les années-nni n terbaḥ. Voilà, tufiḍ-tt-id, ma d tinna. Voilà, parce que tliɣ theddreḍ, kif kif, ah. Oui. Asmi sɛiɣ 10 snin, 12 sna, kecmeɣ ɣer l'estade, ukan rḍan kecmeɣ. Ah, ma twalaḍ. Voilà. Voilà, j'ai vu le match, j'ai vu un match, le MOC Constantine. Ah oui, hein? Avec la JSK, Mila Berkani. Nekk walaɣ le MCO. Le premier match, le premier match i walaɣ, c'est JSK MCO. Ah, voilà, nekkini cfiɣ, la JSK, ila Ǧebbar, ila Ɛemman, ila Ɛemri, ah, ouais, ouais, ila Dali, ila Derriǧ, ila Rafɛi, ila Quli, ila Wahati, ila Ǧezzar, ila Leɛrari. Ah oui, tḥefḍeḍ-ten, ah? Ah, ur nettu ara widak, je peux pas les oublier. Absolument. Après, la génération Larbaas, Marissi, Mekenti. Ouais, ouais. Eh, widak. Mbeɛd Baybut. Wwḍen-d mbeɛd. Ḥmaci. Oui, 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 oui. Mbeɛd, la génération Fergani, Fergani, voilà. Ɛwis, Si Ɛfu Rebbi, Ɛemman. Oui, oui, quand même, Lɛemri. Oui. Labarit. Absolument. Oui, oui. Wallah, wallah, ruḥeɣ, les années 80, j'étais très, très jeune, imir-nni. Ruḥeɣ, leɛben JSK, MCO di Qsenṭina la coupe. Truḥeḍ, ah? Ruḥeɣ, leɛben dinna, terbeḥ la JSK 2-1. Une année après, daɣen, ɣlin-d, daɣen la coupe, daɣen, Qsenṭina, Qsenṭina, nexser 2-1. Rran ttaṛ. Ben, mi ruḥeɣ la première fois, wellah ar parce que teẓer Qsenṭina. Voilà. Eh ben, oui. Parce que truḥeḍ, c'est la pompe à essence, la pompe à essence. Ouais. Eh ben, les pompes à essence, i d-iḥbes, ma iqeddem, ma iqeddem, ma iqeddem, di Constantine. Voilà. Ah, oui, oui. Donc, tevoyagiḍ JSK imala, hein? Anɛam? Nekk tevoyagiḍ JSK. Wallah, j'ai voyagé, j'ai voyagé, mbeɛd, mbeɛd, Tizi Uzzu, meẓẓiyeɣ. Fadji, Tizi Uzzu, Yakuda, ttawin-iyi la famille, ẓran ḥemmleɣ abalu, ḥemmleɣ ayen, ttawin-iyi. Ttawin-iyi la famille, yiwen ɛemmi, yella yiwen uḍeggal-nneɣ, seg ccuba n la JSK, sɛan takeṛṛust, ttawin-iyi kis, meẓẓiyeɣ mliḥ nekk imir-nni, acu sɛiɣ ara 10 ans, 11 ans, 12 ans, akkagi. Cfiɣ mliḥ. Ah, bah, c'est bien. Ukiḍ Remḍan-agi, ya ḥesra. Ama akken, juste à côté. Ruḥeɣ ukiḍ Remḍan. Eh oui, ah bah, c'est bien. C'est de bons souvenirs, hein? Akken d-nniɣ zik, leɛben f les couleurs, leɛben f wayen asemmas, leɛben. Oui. Zik, tbeddel teswiɛt, a Dda Muḥ, mačči am zik, voilà. Ma tbeddel. Professionnalisme-agi d-ssufɣen, finalement, ur yelli professionnel, ur yelli, yella d business. Maɛlic, ça viendra, ça viendra. Pas toujours, toujours pour le, non, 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 hedreɣ les équipes algériennes, toutes les équipes algériennes. Absolument, tout le monde. Oui, oui. Voilà. D ṣṣeḥ. Mais quand même, la JSK, la JSK, c'est toujours la JSK, on peut pas, Absolument. Identité, ur nezmir ara. Oui, oui. Absolument. Ur nezmir ad nfarq. Ah oui. Akka, sɛan quand même nnif, sɛan, tura zik, tura sɛan nnif. Waɛi, ruḥen ɣer Wehran, nekkini, wagi, c'est un ami i t-id-yennan. Ruḥen ɣer Wehran, ils ont joué dinna contre le MCO. Asmi i d-rebḥen, rebḥen-d amatch akken i d-kupin i Wehran. Asmi la Belḥmed akked terbaɛt-nni. Bon, aqcic-agi meskin, ruḥen-as lkuɛa, ur iban ukren-t, leɛmer-t, idrimen, kullec. Ruḥ, wa mi d-uɣalen akkenni, wwin-t-id, ruḥen di le car, le car de la JSK i d-yedda, u fkan, u gzren-as d ameṣruf, fkan-as ttcur ayen akken i yesɛa, ayen akken i s-iruḥen. Voilà, c'est bien. Wallah, c'est des joueurs de la JSK. Twalaḍ, mačči. Iruḥ ɣer Wurfin, ẓer amek i iruḥ di deuxième, yella wi t-yessnen, yella joueur dinna ɣer Yeslis, sa région. Yewwi-t-id, ɛawnen-t, wwin-t-id armi d Alger. Twalaḍ, d lɛali, c'est une bonne chose. Voilà, maca akka, dinna, meḥsub, c'est lui, tesliɣ kan ur heddeṛ f les anciens, les anciens ur k-ttwalin ara. Berkani-agi, Berkani, ur walaɣ lmatch-ines. D ṣṣeḥ, d awal lɛali. Contre le MOC, je peux pas l'oublier parce que, ben, le MOC, bon, cfiɣ akken sɛiɣ des joueurs-nsen, yella Gamuḥ, yella Fendi. Oui, oui. Yella Krokro, yella Ḥemci, gardien de but. Krokro surtout, yettwassen mliḥ. Voilà, Gamuḥ, bon, il était jeune, Gamuḥ, parce que meẓẓiy imir-nni par rapport à des joueurs-agi, mais yelɛeb. Oui, oui. Yelɛeb, yelɛeb. Cfiɣ, la JSK, cfiɣ mliḥ aṭas Ǧebbar. Oui. Yesɛa une vitesse, yettazzal. Oui, oui, oui. Tikwal yettu iman-is, ma démarrer, ad yeffeɣ di tisina, ad ikemmel yettu iman-is tikwal. Hadi, attention. Nekkni neqqar d takarṭuct. Yettazzal am tkarṭuct. Anɛam? Yettazzal am tkarṭuct. Ah oui, ah oui, Ǧebbar, Ǧebbar, c'est vraiment, c'est un joueur, vraiment, yiwwas, xedmeɣ-d stop, ad lḥuɣ ar Micli, iruḥ-d Tizi Uzzu, wellah, di wadda-s ansi iḥebsen. Kusna meẓẓiy iman-iw, yessaweḍ-iyi-d armi d 4 Yiraten. Voilà. Ǧebbar. Ah, bah, très bien. Xedmeɣ-d stop. Almi d-rekbeɣ, tufiḍ d netta. Wellah, tufiḍ d netta, ɛeqleɣ. Eh ben voilà. Bismillah, yella l'ambiance, yella, tesɛiḍ idrimen, tesɛiḍ ara tkecmeḍ ɣer stade, ad truḥeḍ ɣer uxxam ur tettaggadeḍ ara, ad truḥeḍ, ad k-yawi gma-k, y a pas de problème, ad k-yawi baba-k, y a pas de problème. Oui. Ncallah, ncallah ad d-tuɣal akk i ssinna a Ṭaher. Ncallah ad d-tuɣal. Ncallah, ncallah, tura avec le rythme-agi de la JSK, les supporters-agi, ncallah. Ncallah, ncallah, ad yuɣal l'organisation n zik, ad yuɣal la discipline n zik, ad yuɣal akk lḥerma n zik, ncallah. Ncallah a Ṭaher, aseggas ameggaz. Bonne année. Voilà, bonne année, à la prochaine, ncallah. Ncallah, ṣaḥa, bqa ɛla xir a Ṭaher. Ṣaḥa, slama. Slama. Uqbel kan ad nessali tadwilt akini, bɣiɣ ad d-uɣaleɣ ɣef yiwen uḥric d amecṭuḥ, anda aneɣmas Racid Ḥamutan, izwi d-tella temlilit yid-neɣ ussan akini, nesɛedda-yawen-id la vidéo ɣezzifen, azal n ssaɛa d nneṣ. Newwi-yawen-id yiwen uḥric d amecṭuḥ anda d-yeqqar, anda d-yewwi awal ɣef le bilan n uḥric amezwaru n lleɛb neɣ la phase aller i iɛeddan, anda la JSK, akken teẓram, tfuk deg umkan wis sin. Ad s-id-nsel amek i d-yewwi, wa ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna ar tedwilt i d-iteddun ma yebɣa Rebbi. Donc, au départ, personne n'avait donné de chance à cette équipe d'arriver à Wali. Oui. Donc, dans un premier temps, le bilan est positif. Même ma tekfa, yani, la phase aller, elle a terminé un peu sur une série de mauvais résultats. Mais ça reste quand même une belle performance que de terminer à la seconde place du podium. C'est déjà un premier point de positif. C'est une performance, même, en quelque sorte. Bon, disons que c'est une performance, si tu veux appeler ça une performance, mais disons que ça reste un bilan positif. Oui, oui. Tura, taggara-agi daɣen heddren ɣef, nhedder tura ɣef l'élimination en Coupe d'Algérie, et cetera. Icba-yi Rebbi nekkini personnellement, yani, acu, yani, mes propres sentiments, ma propre analyse, c'est que la Coupe d'Algérie, ilaq ad nẓer kan yiwet lḥaǧa, c'est que la Coupe d'Algérie, elle a toujours été un moment où des équipes se devaient de marquer l'histoire de leur, de marquer une belle page de leur histoire. Oui, oui. C'est que ça y est, l'équipe-agi de Ɣris, ilaq ara nettu belli l'équipe-agi n Ɣris, elle a été créée bien avant la JSK. Elle a été créée en 1921. Voilà. Donc, à l'époque, isem-is l'US Thiers-Oise, c'est-à-dire par rapport au général Thiers, au président Thiers. Ah oui, hein. Donc, et oui, elle a été, isem-is, elle a été créée, nniɣ-ak, en 1921. Donc, c'est une équipe qui a été quand même, qui a aussi une histoire. Oui, oui. Tewweḍ-d anida terna-d tmerka, tesǧel isem-is di tarix-agi la Coupe d'Algérie. Oui. Ça arrive au plus malin. Oui. D'ailleurs, en 94, oui, contre Ain Mlila, wallah ma cfiɣ exactement, 94 ou 92. Asmi newwi la Coupe d'Algérie contre Ain Mlila, en tant que vainqueur de cette coupe, on a été éliminé au premier tour. Déjà, mi nekcem kan, mi nuɣal kan ar wannar, ar rreḥba n la Coupe d'Algérie, neffeɣ. Ah oui. Donc, icba Rebbi la Coupe d'Algérie, parfois c'est un, C'est un champ de surprise. Bon, c'est un truc, parfois c'est un coup de dé, il y a de grandes équipes. C'est, nniɣ-ak, c'est la compétition où pratiquement souvent la hiérarchie n'est jamais respectée. Absolument. Donc, tura kan nekni kan, ma d ayfa, akkagi, akkagi, ɣer Ɣris, et cetera. Je crois que même les plus grands clubs au monde, ils ont été éliminés par des petits clubs qui, grâce à ça, elles sont venues. Ma teẓriḍ keččini, Bni Tur tewweḍ à la finale, un club inconnu n Djagi n Wargla yewweḍ en finale, le Krek n Constantine yewweḍ en finale. Oui, oui. Donc, la Coupe d'Algérie, ad d-iniɣ ṣṣeḥ, nekkini la Coupe d'Algérie, elle ne m'a jamais, yani, Ça reste un objectif, elle est populaire. D'ailleurs, c'est bien simple. Tinna yettarran aṭas, isem-is tura, nettat yettarran aṭas, fell-as, nettat yettarran cwiya leɛtibar i les équipes, et cetera. Mais l'essentiel, nniɣ-ak, c'est que dans l'ensemble, ça a été une demi-saison positive. Surtout que, nniɣ-ak, tura, l'essentiel, c'est que imdanen tura ilaq ad fehmen belli que ilaq ad nesɛu yiwet lḥaǧa, c'est que, smeḥ-iyi. C'est que il ne faudrait pas qu'on perde un peu les choses, il faudrait pas qu'on se dise belli que dayen tekfa, non, ur tekfa ara, donc la saison reste longue. Et puis, quand même, qui dit l'entraîneur-nsen, c'est que après avoir vu, après avoir eu affaire à des enfants, il a envie de voir passer à la phase adulte. Absolument, oui, oui. Donc, je crois qu'il y a une certaine philosophie actuellement qui est mise en place par l'entraîneur, par l'équipe dirigeante. C'est un peu tout ça. C'est que, nniɣ-ak, ilaq ara ad nexdem la comptabilité, la comptabilité. Pardon, parce que je suis un peu enrhumé. Mais encore, la JSK, ça reste une équipe, ça reste un monument. Ça reste une grande équipe qui, bon, même elle a son passé, tout ce qui s'ensuit, elle doit quand même, on doit avoir les choses de la meilleure manière. C'est